Bonjour à tous, aujourd'hui pour cette première vidéo sur le budget, nous allons utiliser la transaction SAP KP06. Donc il suffit de taper KP06 comme suit, et nous arrivons sur cette transaction. La transaction est assez particulière puisqu'elle dispose de différents schémas, comme vous pouvez le voir, qui modifient l'affichage de la saisie. Pour commencer, nous allons utiliser le premier schéma, le 1.101, qui va nous permettre de budgétiser, d'intégrer des montants dans nos centres de coûts, des revenus, des charges directes, etc. Nous avons en amont préparé dans la matrice de paramétrage donc les montants à répartir, les montants de budget. Donc nous allons saisir certains montants pour ce centre de coûts. Donc pour ce faire, nous allons commencer à remplir ces champs. Donc ceux-là sont déjà pré-remplis. Donc il s'agit de la version 0. Voilà, avec un F4 vous pouvez voir qu'il n'y en a qu'une. Ensuite la période c'est du 1er janvier, donc de janvier à décembre. L'exercice comptable c'est l'exercice comptable actuel 2019. Pour le centre de coût, il va falloir sélectionner le centre de coût que l'on veut remplir. Ici, c'est ce centre de coût qui correspond à un centre principal. Nous allons ensuite devoir renseigner des natures comptables ou un groupe de natures comptables. Donc nous ici, nous allons tout d'abord saisir le revenu. Donc pour ce faire, nous allons dans la hiérarchie des natures comptables. Nous pouvons voir que le revenu est dans ce groupe-ci. Donc pour avoir tous les comptes nécessaires, nous allons simplement prendre le niveau de hiérarchie le plus haut, c'est-à-dire G41. Donc groupe de nature comptable, nous saisissons G41. Il faut bien cocher basé sur formulaire, et ensuite nous allons afficher l'écran de synthèse qui nous renvoie une erreur, visiblement. Donc pour ce faire, nous allons rechercher via F4. Nous allons chercher tous les potentiels groupes avec G41. Et nous allons donc, voilà, le G41 en fait n'est pas dans la liste, donc on va prendre celui qui est le plus haut. Nous avons besoin uniquement de l'EBITDA. Hop, et là nous pouvons l'afficher, et là nous avons bien tous nos comptes. Et donc pour le centre MSGUC, on peut même séparer l'écran en deux pour faciliter la saisie. Nous allons pouvoir retourner dans notre écran de jeu d'écriture pour budget dans la matrice de paramétrage, et nous allons pouvoir à l'aide de copier-coller saisir les données. Petit point important, SAP étant basé sur le système américain, il faut bien veiller à mettre des signes moins dans les revenus afin que le PNL en français soit dans le bon sens finalement, car crédit débit et crédit moins débit et débit moins crédit sont inversés. Donc c'est parti, nous allons coller. Nous avons les natures comptables juste ici, donc les comptes généraux juste là. Il suffit maintenant de copier-coller les montants dans les comptes associés en effectuant bien un copier-coller pour ne pas faire d'erreur de saisie. On vérifie bien à chaque fois que le compte correspond et on remplit. On a ensuite le 641 041 juste là. Voilà. Et nous n'avons pas pris en compte les CAPEX. Il faudra donc refaire une opération en intégrant non pas la hiérarchie de nature auxiliaire, la hiérarchie de nature comptable, pardon, de G41 EBITDA, mais G41 cash flow pour pouvoir avoir cette ligne en plus. Car dans la hiérarchie, on peut voir que les CAPEX n'appartiennent pas à la hiérarchie EBITDA. C'est A1 et A2, ce qui fait qu'il n'apparaît pas ici puisque j'ai sélectionné la mauvaise hiérarchie. Et voilà, ça permet un peu de comprendre le fonctionnement. Donc une fois que ces données sont saisies, hop, on peut passer à l'enregistrement. Enregistrer. Voilà. Et nous verrons dans la prochaine vidéo comment vérifier que ces saisies ont bien été effectuées. Merci beaucoup.